Blung kơ kơkuh kơ abih bang ƀing ayŏng adơi anai met wa. Khua mơduôn, ñu hrơi anai lĕ ñu hmâo dŏ sui dơ̆ng tah. Dŏ ƀiă năm hrơi yơh, abih bang ƀing ană Dêga Jrai ƀe yơh hrơi ta dŏ lăm čar Mi. Ră srăng nao ur krao, kâo kơ kơnuk kơna Mi pơgang ană ƀôn sang ta, ană plơi pla ta. Ta mơ̆ tŭ kơ tơlơi arăng djai ta. Mơ̆ tŭ kơ tơlơi arăng tơjuă ngă sat ta. Plah sua pơk ia hua dai glai čư̆ siăng arăng pơtao hlâo ia ta. Kâo rơkâo kơ abih bang. Rơkâo kơ abih bang ană Dêga Jrai ƀe yơh hrơi ta. Brơi ƀing ta sa pran, sa ai, sa jua. Nao pơ Washington DC dih, kiăng rơkâo kơ kơnuk kơna Mi pơgang kơ ta. Ană ƀôn sang ta ƀu čư̆, ƀu ư̆, ƀu eng dơ̆ng tah, ƀu anăm krơ̆ng dơ̆ng tah. Yua anŭn yơh, ta nao lah tơlơi đăp pơnăng, tơlơi rơnŭk rơnua. Ta nao thŭn 2001, ta nao thŭn 2004, ta nao thŭn 2008. Ƀu hmâo hlơi kiăng pơkra kơ bruă ta ôh. Yua anŭn yơh, ană plơi pla ta ruă bŭt ruă ai ñu. Yua anŭn yơh, pran jua ñu anăm ư̆ eng dơ̆ng tah ñu. Hơdip lăm tơlơi arăng tơjuă ngă sat ta. Yua anŭn yơh, ră anai kâo rơkâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi dŏ lăm čar Mi, laih lăm čar Canada, Finland. Brơi abih bang ƀing ta sa ai, sa pran, sa jua, brơi ta nao ur krao. Kâo kwưh kơ kơnuk kơna Mi, hmâo tơlơi pơgang kơ ta, ta nao kâo kwưh kơ UN, ta nao kâo kwưh kơ phung quốc hội Mi anai. Brơi djru ană plơi pla ta, djru ană plơi pla ta. Brơi ta nao ur krao, sa pran, sa jua, sa ai, abih bang ta. Kâo kwưh kơ abih bang ta. Phung tha ma, boh nik nak, phung khua pơtô yơh, phung khua sang yang yơh, ƀing khua ngă tơlơi krŭ yơh. Anăm ngă anŭn tah, pul anai, pul dih, pul anŭn, pul anŭn. Lu pul anŭn ƀu thâo jing ôh bruă ta. Brơi ta nao sa ai abih bang ta. Anŭn kâo rơkâo kwưh kơ abih bang ta. Anăm wơr bĭt ôh, anăm lui raih ôh. Tơ ih truh pơ čar Mi laih, brơi ih nao bĕ, gum gŏp bĕ, mă bruă hrăm bĭt bĕ. Ih či huĭ kơ hlơi dơ̆ng. Ih đah lĕ kơ anai brơi anai djai ană plơi pla ih. Hă? Anŭn kâo rơkâo kwưh abih bang ta brơi ta sa ai, sa pran, sa jua, ta nao hrŏm bĭt. Nao hrŏm bĭt. Mơ̆ yơh, ta nao hrŏm bĭt. Ơ abih bang ƀing ayŏng adơi. Dŏ lăm čar Mi boh nik nak ñu. Laih čar Canada mơsĕ mơ̆n. Čar Finland kar kaĭ mơ̆n. Finland, Canada, ƀing ih truh pơ dih, anăm ih dŏ lăng ôh, gih hmâo tơlơi kŏ pơjing kơ pul ih pô pơ dih, laih ih dưi ur krao pơ dih mơ̆n. Pơ dih ăt hmâo tòa đại sứ mơ̆n. Pơ dih hmâo tòa đại sứ Yuan mơ̆n. Pơ dih hmâo tòa đại sứ djŏp čar dih dŏ. Hmâo čar, hmâo tòa đại sứ dŏ ih. Yuan ta srăng nao. Anai kâo lŏm đur kơ abih bang ƀing ta dŏ phung dŏ čar tač rơngiao. Brơi ta gir nao. Gir nao. Nao abih bang ƀing ta. Sa ai, sa pran, sa jua. Ƀô̆ pơsơi ƀing ih, djă pơ ia ƀing ih, ană ba ñar ƀing ih, laih anŭn tŭk pơsơi djăp mơta ih, laih ñăm tăm ih hmâo, dưi djă ba, laih anŭn amăng mông hrơi juh ta pĭt ƀu rơnŭk dơ̆ng tah. Yơh, abih bang ƀing ta srăng đĭ, dleh pơih ta srăng nao. Nao ur krao, kâo kwưh kơ kơnuk kơna Mi pơgang bruă ană plơi pla ta. Laih pơkra kơ bruă ta mơ̆n. Anai jing sa tơlơi yom, kâo kơkuh bơni kơ abih bang ƀing ta, laih brơi ƀing ta hơdơr, anăm wơr bĭt ôh, lơ 10 blan 7 anai, ta srăng nao. Dŏ năm hrơi laih, anŭn kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang.